Նախասահմանուածութիւն կը նշանակէ, որ երբ Աստուած քեզ փրկէ, ան պիտի տեսնէ քեզ, թէ եթէ Աստուած մեր կողմն է, ո՞վ պիտի ըլլայ մեզի հակառակ։ 31-րդ համար։ Աստուած այսօր քու կողմդ է։ Ան քեզ տուաւ Յիսուսը եւ անոր հետ ան ձրիաբար քեզի կու տայ այն ամէնը, ինչ որ անհրաժեշտ է այս եւ գալիք կեանքը ապրելու։ Պէտք է մտածես. կարելի՞ է այստեղ բան մը հակառակ արդիւնքի հասնի։ Ոչ։ Ոչինչ կրնայ մեզ բաժնել Յիսուս Քրիստոսին սէրէն։ Իսկ տառապանքը կարելի՞ է մեզ դուրս հանել Աստուծոյ հասանելիութենէն։ Ոչ, Յիսուս թոյլ չի տար։ Կամ նեղութիւնն ու վիշտը կրնայ ըլլալ մտածես, թէ Աստուած քեզ լքած է, բայց երբեք։ Հալածանքը, քեզ դէմ ելլող յարձակումը քեզ կը հեռացնէ՞ Աստուծոյ սէրէն։ Երբեք։ Կամ սովը, կամ մերկութիւնը, կամ վտանգը, կամ սուրը։ Պօղոս իր անձնական փորձառութենէն գիտէ, որ անոնք չեն կրնար արգիլել Քրիստոսի սէրը։ Այս է Աստուծոյ փառաւոր փրկութիւնը։ Հապա այս ամէն բաներուն մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք անով, որ մեզ սիրեց։ 37-րդ համար։ Մենք կը յաղթենք, քանի որ մէկը յաղթեց մեզի համար։ Մեր յաղթական կեանքը մեր կեանքը չէ, անիկա անոր կեանքն է։ Մենք կրնանք այս մէկը հաստատ գիտնալ։ Մահը չի կրնար մեզ բաժնել, ոչ ալ կեանքը, որքան ալ դժուար ըլլայ։ Նոյնպէս ոչ մէկ բան, ըլլայ այսօրուայ կամ վաղուայ մասին, կրնայ մեզ բաժնել։ Փրկութիւնը իրեն համար սիրոյ պատմութիւն է։ Մենք զինք կը սիրենք, քանի նախ ան մեզ սիրեց։ Ոչ մէկ բան մեզ կրնայ անկէ բաժնել։ Մենք սկսանք Հռոմէացիս 8-րդ գլուխը առանց դատապարտումի, կ'աւարտենք այստեղ առանց բաժանումի, եւ անոնց միջեւ ամէն բան բարիի գործակից կ'ըլլայ։ Ամէն։